Siberia, moto. Oh. No, look at that, get in front of me. Hello? Yeah? Þetta er bestu, já. Ég maður fer rættur, þetta er hækkali, já. Já, já. Þetta er búið. Þetta er sér illa út. Fólk vil ekki fer bústur. Það blá við að fer óman og hitja. Vaskar rutan av här då.